Amasapen in, keima YouTube channel hin ve ho jouse nabonchauvin kum thah chibai kahin bol uve. Tunia hi inam sung uva genthei hesohna tampi natona chung uva, adehsetna, hahsat gentheina ana toh iloi teniu hi, ana chesa January date 2 a Moreh a mi phalou commando hon nasatah a ahin voh uva, ahivanga Pathen lungsetna jal a amani hung sohcha hon ahin. Hijeh a chu amani hi ipi ti hung sohchat hon ham, ahilou le ipi ti lamdol a amani hichan a chu gentheina gathoh hon ham ti chu mipi ho mun chom cheh a um ho ahin, anai a gamla um ho jousen ihet nom tei diu tahsan um hijeh a chu tunia hi amani jong atahsa hon lal pumpum ahivanga, gelkhohna jal a chu hichelai muna hi kihoukhom dinga kahung kitem u ahin, amani hi kei a dinga koi chom jong ahipon, kaloi teni chutah le kei a dinga kapute, kapu ajinu anaote ahin. Keiho a dinga jong very close tah le, chulai in, chulai kom cha ho kei a dinga ka in jong ahin, hiche a chu phat seh a kakivil jing u ahin, ahung lhun lhun jong kagavil nan, hijongle tunia hi mipi ho jousen ihet thei teina diuva tia chu chulai muna kihoukhom dinga kahin pui ahin. Ipi hile amani in, amani self introduction ti ding ham, aumna hon le amin hon khatvei hin sei le kipa um inte. Ni nang sei hon namin. Kei min chu ahile Jamkholen ahin, kachenna chu Moreh, Munlum Veng, ward number 7 a cheng kahi. Loipa na. Kei le, loi le pai te ho, mipi ni hetna chu Alex na. Alex a ihetna hi, nei va insunga kanu kapa in min nasahpi chu Lamthang ahin na. Loi le pai mipi ni hetna chu Alex ahin. Kei hi kachenna mun hile Moreh Chavangphai, ward number 7. Ji le cha jong kanei tan, cha jong li kanei tan, tuin kaloinu toh hichelai Lamka mun a hi kijan a um kahi ahi. Kipa um in, amani hoiya, amani umna hi henlang amin hon hijongle detail tah in hin sei hon tan. Atile tunia hi talk show jong ahipon na, ajeh chu tunia hi incident khat thu seikhom ding hitauvin. Topkong kihoulim bang hon na, topkong a kihoulim bang in kihoulim u hitin. Ipi, hiche date 2 nia hi commando ho vang hile Moreh a hin amaho khosa jing uvin na hiche, tu le tu a dinga jong iboina pen u hin. Chutah le tuni mei mei in jong, kholang mi ni a kiman e ti thu kija in na. Ale nangni thilsoh a hi amasapen a hi, ipi ti lamdol a hi nahung kiman hon ham ti khatvei na. Nan sei thei hon diu ve, nangni in ahe penpen nan sei thei hon dem. Keini in kahet chat hon vanga chu kisei thei lou na. Min asei dan a chu Sangphai kajot nilhah hon a hi drone hin ijui hon dan ta chu. Ani kihe lou. Hichu loipa in a kagi hon. Kachena jouse hi jingkah operation a hi acheck phei peh uva. In thum a kiban pa hon in, chun kajot nilhah hon a chu na. Ama in a kagi hon. Hiche chu drone hin ijui hon dan chu, jingkah chu kakitho doh hon le. Commando ni dimset. Ama hin ahin hol u, ahin hol uva, direct nga chu hin pick up ho. Oh. Umdan chu, naumnau chu ahetsau dan ta chu na mo hin. Ale, Moreh a hin atamjo hi village volunteers ngan ahin na. Chutah le, gasei dinga, amaho in jat jat, kol langa pat a sepai ho kahepoi ahilou le, thingnoi ho um e ti vang ven eiho khu solid a village volunteers ngan na. Innocent ngan ihiuvin ahile. Ipi ahile nangni innocent thatpi chu itana nahung mo ma thei hon dan ham mo. Hiche thu hi kei jong thengsana sei dingin na. Kahethem sel poi, hiche nilhah hi, hiche jan a ka in, ka kholai lenna, ka vana jouse hi, hiche commando ho jingkah ahung uva pat a hin chu aloi pan a sei banga chu, apan ban a hin chu uva, kei in chan a hin chu lutna u hi na. Hiche kikah hi ipi thu ma ipi ti ham tuchan gei kei jong kahet nailou hi na. Ipi jeh a hiche chu chom beh a kihol a, mi khojat lah a ahilou le, veng khuti, Moreh kho pumpi khuti lah a kho chom beh a, kei in chu chom beh a kihol ham na. Keini umna chu chom beh a kihol khal khal ham ti keini a tuni chan gei in detail chan in kahe thei poi. Oh. Chu kasei nom e. Atile na, amaho hin nahung mat uva pat a hi, nangni nahet thei u chan hon a dinga chu ipi ti, nahung mat jou hon a pat a chu, abana ho chu ipi ti um e. Min mat uva hi keini na hi, Abul abal a jingkah hi keiho kana mut nalai u hin. Mi hi insunga akium a hi mi hi sachal chal kiti ta, ta in ji in vei la hi na, mi ogin hoi ki nidang toh bang ta hi in. Ahile keiin ka phone ka on in ka vet na le ka veng group a chu. Veng sunga commando ho dimset tai ti chu kihe in. Eijong chu thingsan a imacha kipan lou vangin chun na. Ti sem commando ho chu imu le akimai ngal poi, kichatna khat chu kinei ji in. Ajeh chu amaho in mi agin momo ahilou le, phante titi amat uva mo u tabang ahilou le. Case gamtin apan dan jeh in chun mo le sunga khun na. Hiti ho tabang chu chunga chu kharam ta hi kigel ahi in. Ahile hiche ni jingkah hi, ka imut uva hi, ta kasei banga chu phone a hi ka vet le ta chom phat na chu ka kithodoh. Ka window a hi ka vet le, ka in noi a hi commando mi nga um ta. Ka in jit kan ve hi pura rang kibol. Ta chu, pum dim a dim dan tau kikhin doh na thei jong um talou. Imacha khi lou vanga chu na. Amaho meipha chun kium da le chun kidei hi in. Hiche akipatna hi jingkah a hung u hi keini ka imut hon kein ka loipa ka thodoh, commando hi tite kha tite kati le. Keini hi kiphat lam ta kang kithodoh hon hi. Kei jong chu khothei lou a ka mu lam chu ta chom cha khe jing u in che. Ka in jit kan ve jong hi mi tamtah tile. Loi le pai tamtah. Village volunteer hong um e. Kiti le kijou lou ding hin na cha hi mi tamtah um hi nei va keini chom bia. Kei in hita chu chom bia ang ke lang kimat na hi tin jong tu chan gei ajeh kahe poi. Hiche va chomkhat kam va hi aloipa hi le train a cheng doh hi. Commando hi mi phasah khat ahung mi 10. 15 ho tabang vel hi ahung uvin. Sepai numei khat le pasal khat toh ajal ho khat na. Assam Rifle ho numei khat le pasal khat amaho hi ahung uvin. In kou lha uvin. Ka ji ka cha toh ka bon che uvin. Noi langa eikou lha uvin. Achom chom in umsah uvin. Thudoh inei uvin. Cha chu gamtin idoh u te, idoh ho chu ihet phah lou ngan idoh uvin na. Ka hepoi, ka hepoi kiti jing chu ahi in. Chua hi loipa hi a in a gilou jeh a chu, hiche tahtah chu ti sei dam. Alha ginmo cheh u na. Ahile keini ma chu tulai kengkoh khat, commando ho kengkoh a che a che ho. Cho ho na. Cho ho. Cho ho ka kibu kit han. In mai a chu ka koi han. Ahile, ka in a hi commando mi ni hin, mi ni hung, mi khat hung doh, in neite mi khat hung doh uvin atin. Ka che doh, kei jong na hi ka in hi ka phe, chule ka chate von ho, ahilou le camera ho hi von khat khat na la doh uva ta hi. Acheng hoi se uva imacha mu lou. Ahile che uva hi, ka kum lhah kit nau le. Mu lah hi lamkai ti diam khat hung kit in. Ka loinu toh hin ache doh kit, ache kit uvin na. Imacha che doh lou, hiche kengkoh mei mei a chu iginmo e, loipa ma Aadhaar card an kipoh kit lou ma clinic a natong ahin na. Hiche I card no chu vet nau le cha chu WhatsApp lah chu mi veng group lah chu, hei, hiche lai, hiche lai mun a hin hiti tai, khati tai, loipa in a chun hiti khati ti ho chu chin a sim a le doh kit hi. Kolpao a chu asimsah a le doh. Ta chu. Iti sar, ichom tham mo mo chu chuni ka keini um chan chu na. Hitia chu hung kipan ahi. Hichan iti kigin iti sa kengkoh jeh chu ham ahilou le ipi jeh a kei in chu ichan ita chu achom ba attack hung kibol a kiman ti hi ajeh apol vang hoisel a kihet lou vangin na. Thil khat vang hi um dingin vang ka tahsan e kin. Tu khun ngai ka gel le na. Ale nang man ma va chu direct a amaho gari a na poh ngal dan. Ihet lut nauva na. Ipoh doh uva, Champhai a ipoh doh kon uva chun nupi hon hung chu le thal blank fire bol u na. Abol uva chai bullet proof a het lut tau chu het lut uva ama hi masa. A gari u chu masa na. Kei gari chu an ngi na chi. Champhai ka kha lou le village volunteer hon gari u chu ambush bol na. Oh, an kap na. An kap ta, an kap mo. Loipa hon kitong kha na. Che ka pha sam che lai nge na. Hom dan chu eiho lang ho jong chun nangni na mat pha chu thangtom u sana chu. Thi le thi dam le dam ta chu mo kap hi ta chu na. Ni khona thi sanga, ti ta banga gel hom jong chu kihe pon na. Ta chu bol chap jing uva Pathen lungsetna chu Pathen jal a kidam doh ahi na. Chuna chu thi thei mong mong, athisa hing doh ta banga kigel he tua hi. Khui. Mipi jouse na athi a na kigel he ta na mani hi, ajeh chu commando te mi vo ahilou a le mi jet kithang chu ana kihe ahi na, neo lai a pan ahi banga experience, ki experience lou ahin, ahinla nangni amane ti thu kija an lim ho, an kimu a chu Asoh cha dinga chu koi lou ahitai na. Ahivanga chu, kimkhat idoh le la thi tai tiu na, ama nangni lim chu an kap doh chu kengkoh chu um in ti, ipi tia kengkoh khu kikoi ham kati le tua nang sei chu, kan gel doh in na. Kengkoh an kap tha uvin tin cha chu, athi dan a chu kigel ahitai chomkhat jou a chu ahivangin. Chulanga poh ding thu hung kisei in na. Hichu ol in kisei ta ding le tua chu ahile. Na poh uva chu hoilai a, nan hoilai a nahen uva cha pat a chu torture ti dam, nan sugenthei pan dan ham? Ipoh uva hi na. Moreh SBI koma D Khonai kiti tam hotel khat a khun ipoh lut uva ivei pen pei pei u hi. Macha kisei man lou na. Macha doh man lou. Na kitoh kha nam ti check ngo na. Kei chu check ve, ama check nge check lam kei pon. Achom chom a, room chom chom a hi lou na. Vei tai vei ji uvin chun macha la kihe talou. Keini ikhat dan a hi, abul, keina pat a kati khat nan ta chu keini. O, achom chom a na. Gari chom chom a ipoh. Ina pat a ipuidoh kon uva hi, ama hi, mun chom a ina gih lou kiti le, veng dang khat mi na gih a, cha ha gin mo hin katin ja pat na. Ama hi, apui u hi, gal lang pe phau ta, cha lampi lang pha uva hi, kei hi ka phone jong in nung piu ta, chu nang lei ra mo, ati chu. Nang ya re ti. Le kei ang chai, kei chu ima chai lo ta pouve tai, ka phone ka kila le, se na ko na hi, ani ma pu ro hong kiti na. Se chu chu vai kipu hin, kija hoi se le hin na. Cha chu mi ni hin lo, na su lo. Ima cha na kilo ponte. Achai ra na cha kati na. Na loi pa changa kipui chu nu, anu thei poi. Nang hang kilhon pi na tai keng. Cha chu mi thum lang in imet na ipui u le. Ka phei chi vai thal jing pan ta chu ka malang vai. Koi kap ham, volunteer ho na kap ham, army ham, blank fire bol ham, mo na kap ham kithei talou chi, abul abal chu na. Thal hi bang si su le. Cha hi ka vet le chepa hi amalang khat na hi bulletproof Gypsy ho tabang khat na ha lu na. Cha cha chiu kei anunga ka lo, ka i hat, mi get ham. Kei to khompi chu mi get ham hi a pei panga khat va ka chiu le. Thala gin phat na chu gari au si ni kikham kena kei lhei na chu amasapen a chi kena. Chi chawang phai la ka pha va chu nan thala in ka mo na. I cha, jua se hotel muna chu ipui lut uva. I khut ni keng a kan uva, i kama, ka kama pon si hat uva na, ta chu. Titi ve, ken hem, ju ken hem, volunteer nem, chi bou chu idoh ta chu. Kei chu nei la dang ka sei lou, ama chu ipi doh ham kithei talou jeng na, kithei pha lou i pa na chu. Kei vang chu nei la, kei auto driver ka hi in, auto ka tola ka ji ka cha ka va hin, imacha ka pang pui, imacha ka nat pui, chi chu bou chu ka sei, bula pa na. Hello, kei na kom lamkai, kom ju kia lamkai, kom volunteer lamkai te. Aning kai do, cha ka sei lou kei. He, hung het lou chu na. He, hung kihet lou he. Volunteer lamkai ho idoh. Koi lamkai na ham, mi jat nam vam. Mi jat in commando attack dia na kigot nom te. He poi kati la, i ha vei te jao na. I het jong le chun kivei di chi ke. Macha vang ka sei lou he ke. Lhum kei a chu i vei nauva chu i thudoh jouse chu no kiti soh kei na. Hia chu kiha thuh cheh cheh. Thing ni ti khat na i kivei hi. Phoh den na i kideng. I keng lah ho hi ma ta ang keng le le thu ya na. Pom ga ga an lai ti seram. Piam khat kisat keh gu ta banga ta hum na lai chu. Kei ka luchang hi mun thum vei keh o. Ka tu hu khat chilang pen hi mun ni. Ka lu an veu chu kok ati chu ka het a bana macha ka het talou chu. Angol kei lang ta chu sa chu. Thal toi su tu chu, thal chu kikak kak jing na. Kei lunggel chu tile meh lha ru tam. Tile kikap bi dam ti bou chu ka lungam ta chu. I thu uan thei sanga i that ho le ka ti na. That doh tau te, atiu hi, china chu ni lhum kei a seu he. Ha tho kro. Ka ri ka na ba si. Ti na. Ama mi uicha tabanga gi, hoi uicha tabanga gi lo ve. I vei va chu, i vei, vai tai vei va, chi hi a thi ta tiu se. Oh. Na loi pa jong na. A kihatsah jeh a ka kivei li e tai. A ti na. Na loi pa jong a thi tai. Na, bana nang nei e tiu. Vai tai veu na. Na kicha tharu chila le na, thi tai em ti va chu. Ama thi ti chu, ka lung nu mo che ta chu ka lung pum nia neu ta na. I nia kiman ko ma khat a thi chu nu mo ka sa na. Cha in vei u thal jouse ma, thal bat jouse i kitat na. Ba le thal i kak den u. A nopna vang chu um lou chu. Ale, Kilethuhna ding. Kilethuhna thei poi, i khot tai kiheng. Kei vang kiheng. Kangthong chunga i tai kijam sah uva vei tai vei u chu kei. Loipa vang chu kei, kei vang chu la thal ka chua na. GI ka ha thu he kei. Ka pha sama thal chang um ta na. I te te na val, i pen la la ma o. Cha mi khat in ei vei, i vei vei kum ding, i pen le la kema. Thu i doh le la, i het lou chu le, i kihe le kiti thei lou, i kivei vei ko, i phat na chu kei. A bul a i kei i ha hian lou piu chu. Ka kei hi, ka val a ho, ta hi, khi cha he o bara, ka club mai som ho na. Ka kama pun si he na chu. Khut khat a i vei vai, na be seng tung kiang, moi mi gi, chi pat pa chu, ka lhun a, ka min ho kan veu va cha, ka ha chu, ka pun ka kila lou man chu hin na. Ka nunga ta, ka club mai he no chu, ka kitom doh chu. Ka kitom doh chu ka din lou tin, ka man du mi khat a lo la ka man in tin. A thal ka la le. Ka kichu han le, mi ma, a damsat kiti le, kibang talou na. Cha he mo hin, ka masanga hi mi gup ham mi sagi min thal kap tai doi u ta sa. Kei mu pam lou phat na, chupa chu tai, ma, chu tai ma, kidal na kani le kap sam lou. Ka mat pa hi peng le le ta chu kei. Tahsa chu kei ti rem kei sa hi neo jap dam na. Kei cha chu ka kicha talou pi kei. I vei sam in chu ni kap diu le nu ka sa jo. Kei chu pana chu thal chu kila ro a. I ti li sang va chu ka ti am ba kap di reng thi reng. Ti room sunga chu ka kap ban kap i thi long la khat. Ai lo, ba phu chu la te te di phu la ti chu na ka ti gel la na kicha ne thal thal ai kap di chu thupia ka gel talou chu. Ai le cha hi ka nung langa mi khat ma ka tu hu an vei chu na. Ka lu ti lang pha chu. Cha chu kang lal na. Cha tu to in chut beu chu. Cha i hian o chu ka khut jung long i ti ti pha chu. Nin ka khut ka thi chi talou na. He, ka khut, chiva pana he ta ka no chu. Ka khup ta ka ka no, kitom thei talou. Ka khut jang hi chiva pana chi ta ka ka no. Ka kama pun si ka kam ka no. Ang lu sun chun hi chiam meithal chu tiu. Sira nong mei mun ba du tiu cha. Thilai la ho na. Beu chu. Khut thah lou na ngan nei diu ta chu na. Chuni vang ang chu. Lhai a, tu to i chut be la van hei, mai chang be la van hei na. Ka lu hi na, bul to ke lou ro chu ke. Ang jo sin a beu chu na. Be mang jo jo lou. Pai lang ke ta na ki nei tang ki thei ta lou na. Ka mai ang te lang pha chu. Subo nahung lhun a ka vat le, na mel chu na, ti ti pha ti, ta ka vat le ki. Loi pa hi, ta chapa ku, ki chapa mo mo hi, commando ho mi khu jala, meithal a chua, chu do nge nge hen lang, amo jong thi ding, ama jong thi ding, na chu do lo a jong na. Chu a le, kei ka lim sat ta. Ka china chu, kei ka lunggel cha lo le na, ka loi pa thi le kei ka thi ding, kei ka thi le ta. Hi chi pe na lunggel a chu na. Tu in kisei le. Ahing dinga kigel lou chu. Min i ti li thotho dinga kigel le phat na chu i thi sangin, i thi li thotho le phu ve kila nei lou la khat pe mo na kithat hen ti chu. I lungchang chu, i chi bo chu mei phat na chu, kimo bol le hin. A kithi lou ding i ti bol ding lam chu kithei le thal lang kana chu lou le thing sa na. A kithi thotho ta kana bol hin na. A kibol khi le kibol kha min kithei lou e tua hi. Chuni chu Pathen koma ka taona chu dang lou chu. Kei hina vang ka thuh jou lou ding na. Ka thuh lal di thotho hi le ka hinkho le jeng ta ne ka ti chu. Ahi chu, mi som val an ka chip nai ni chu na. Kha ta chu. Ai, ai. Thu a lou thei lou mun dang a khat ten. Amon hin lal thim bang bang lou nang ho, nang ni chunga chu chu hing va um ta chu na. Chulanga thal ha gin le, na sa chu. Thal ha gin le ka ha thu hon. Chulanga thal ha gin chana chulanga tet ki vei vei kum. Thal a thip kan na chun i vo chu a tang ji na. Chini thu, chini ki thu chu i tai se la nu ma nu me. Pe na chu a ti pi dem lou hin khai chu tabang chu ki tu kha lou hin. Khai bol khel len pe na ki ni ki gel ha chu chini. Kei chini a ka gel a chu i tai ti li sa ka lu chang he ka ja tha lou na i thi lam ki thei le chu na. Chi bo chu ka nga lal ta chu. A, thal i kak dan na ni ngo chu, a lha lou ka nga nga jing se. Ka mi jong ka no na. Ka mai la kum sa sa ta. Thal chu ti a kap du tam ti ka nga. A ha mo la kap li de ti ti jing. E va kap li mo mo lou na. Hiche khat chom chu commando te aphatmona khat u hi na. Mi kichepna na, mi kichepna ding ahivang, thi ding dia ho, koi ding ti ho amaho plan hi chu. Amaho vang chu Pathen in vang le thu le kati chu, Pathen chu atai to mo chu. Na chu. Tunin na Pathen ho, ipi ti na huh ro, i vet diu ve ti chu ke. No Pathen ipi ham, ti ho tabang na. Hoi ta i sei si ro chu. Hiche ho jouse a chu Pathen in na sohcha sah ahi a, tua chu Pathen pha sah le ibola i mo nalai diu ham na. Ahilou le nangni lunggel a ipi ti na gel ham, ahilou le i ha vo behseh u toh ka kichat toh um in na, avel in jong kikon tapon te ti lunggel nei ham, ahilou le ipi. Kichatna kigel hi, kithang tom hi, tua hi. Meitei kiti a kimat doh ning le, koima kikou pon te keini seh seh ka bol de. Ahi tho nai ta. Mi, ahi ho hi lung, akipon na banga hi, i tahsa chunga um lou ahi na, ahivang nangho hin. Nangni dihsan genthei tah na thoh hon hi, i gel hoi sel na. Lungset um tah le, tua thangtom um tah ahin. I dam a, Pathen lungset a tua, ahivang ka request nom khat chu nangni hi, jou gel le, ka lunghang e ti mai na mo chi kha hon na ta na si chu na tahsa hon pum dam a dam nai lou ahin na. Pum jona jo hon lou ding ahin. Kum khat kum ni hoi sela na. Treatment na kibol hon le chapa chu le. Na kipat pan hon ngai ding ahin na. Hicha chu. Thangtom u san mo chi hon hin tin chu ka sei nom kit hin tin. Pa, chu chu, di chu. Ta kei kigel a hi, pi ei chi vanga mo le chu thing di ngai poi na. Ei chi vanga iti seram thil chu kilham ve vu di ngam pon na. Ei vai ma hi tahsa kijan dam sat di. Nam pia ring a vang hi ka jo chan ja vang pan ka nung la tho tho le ti ka ti gel la nai chu. Adi mong mong. Ta chapa, ta chapa mong mong ahi in. Chuta le, i sei ma banga Moreh hi hon, lha su thei mong mong ahi poi na. Hicha chu Moreh hi ha huai hu ngai hi in. Khuti lou a le, Moreh i lha su va le hua ding a na. Phiam ma, khonung a ding a thil len ta, i chan diu ma hi ja chu na, ha pan ai pan ngai ti chu ka sei nom in. Ale, Moreh lang volunteer ho hi, i chan a pan la am ti ho hi, nan sei thei hon nam ne khat. Moreh lang volunteer ho hi. Kisunpi um na i lou a, ne khat a ba de khuti e, phiam ngaichat um e ti ho tabang um mai jong na, ne khat ga sei hon na chun. Kin Moreh chung thoi ka sei nom khat um in tin, mipin vang a ja ra mai thei a na. Ka sei nom ta khat ni. Moreh lang volunteer ho khu kichapang, chapang thei chu. Ngai le, kon khat ni mun khat a i kholai lian ai lou le, mun khat a i tou le, state i ja se, a se, a thim a thim u chu. Tou ku nga na. Volunteer hon chilanga chu kap va le, chilanga chu pang theu lou ham. Ai nung lhei kap ding. Ama lhei kap ding. A field a lut ho ding gel ta lou. A tou ku nga num num a sei ta min na. Kei gel a hi pan lai la ngal va hi le. A sei thei nge sei in tin a tong thei nge tong in tin. Mi hi kum 10 kum a lha nui lam si hi na. Pang thei chan hi pang u tin, gam le nam huhna rei hi chun. Lunggel jong sep khom u tin, tha jong pi khom leu hen. Tua sanga khat din, tua ho sondal na chu hi pon na, tua ho jong. Pathen lungsetna chu, Pathen in panpi tan tin na, volunteer ho. Tua ho jong, a training jong hoi na chu, hoi a hoi. Hello, la mo jong, ti se ram gam le nam a ring a na. Kipe ro ngan hi, sondal vang chom pouvin na. Jong le cha sanga i hat che ni ring hung ta ka sei bang in chun. In mun a tou kung la ai lou le, i maran don a im sang in khun na, amun la khun chiu tin, i lunggel sep khom u te, tha ji khom len, cha sanga vang khoi hat diu ko. Ka kam na la hi kei khun. Adi hi. Ajeh chu, amoi hoi selai gel hoi selai hi le. State force kithu u, aban le, Arambai ka hepoi na, Meitei Leepun mi, asang a simi meithal kichoi u hin. Ei vang ei ho hi. Manchah ho jong aning chan a kinei ki um lou na. Aban le, mi banga, state sponsor jong kihi lou na. Heta hi, amaho in, ete i bol vang vai ho in, i nei kham kham u vang, village volunteer ho, innocent that, bithem. Khu ngah mei mei hi, na ho, heta i chan u hin. Ei vanga, Pathen in i pui ji va, tu chan gei i kisum fo nai lou hi na. Ma bana jong ha pan ai pan va, i tu bu, separate administration be i mu lou va le tunia nangni thu na ho heng a thon hung su a thon na. Separate administration i mu deu vai na. Ka sei nom chu, kei chu sei a ching a thi mo na ngol a ti mai thei so. Ahivanga chu Manipur State Government, governance noiya natong sesen resignation ape ngai chu. Hung hi chu. Ape lou vai le separate um thei lou chu. Um thei lou ding, aban le eiho MLA ho jong chun, thakhel khat inei diu. Parliament House a na, mi khat representative, mi khat kichih thei in nei ngai. Bale kihoupi kichih khat in nei ngai u chu. Bale ta hi, mi jouse hi, a service u, ipi ti ham khat kisei le, kivelal kei a na, mi service u kidusa toh kilou chu ahivang a. Service ibol lai jeh a chu government thu a ijon lai u chu. Acha. Sum hung hi chu na. Ta chu Moreh a khu Biren policy chu chi chi nalai chu. Achi jeh a chu volunteer chu kithuh genthei thei jeng chu. Aboina khat hi, mun dang a hi, amaho, ipi ti sei ding ham, Arambai ho, Meitei lupun kitoh toh kikap po tabang hung hi in na. Chule fully commando ngan toh hi jeh a, khun ho ding a hahsa ding ahi in na. Moreh vang chu na, kasei nom khat chu mun dang toh kilou lou hi. Mun dang Churachandpur, Kangpokpi, Saikul, kiti lang ho, khui khat na, dinmun khui khat na le mi front line um ahi in na. Thal chu ikap le, thon hanang thon hi le mi lang hi kum ahi. Moreh a kha boina khu. Ikap khel le. Ikap khel le lang hi le. Bom ho, an lang chu bom akap ho bang khu, akap tu ma le, eima la thu ding ngan, ti tabang na. Face to face a pasal le pasal kibolna mong mong hin, Moreh dinmun khu mun dang dang a mo in na, mo hi mo mo hi na, field a khun valut lou chun het diu hin. Eng field a kium ahi in na, imacha kipan lou vang a chu kati. Sapai khuipi ticket nan ti le, Sapai khui hi chiva to le, feet 20, feet 30 beh ma hi. Tai lampi tung lung kei a kigal mu soh kei u. Hichi lai la khu mi chomkhat in tharan kichoi a na toh ding kiti chu thil hahsa mong mong ahi vang a. Pachat nam dan u khu, khu bang sa Sapai security khu bang a tai vang a khun bol ta na to la, bol, bol kum kit tho u hin na. Moreh u lung to long khu pachat nam a na hi Pathen in jong mapui uvin na. Tun jong malam a Pathen in sang jong mapui uvin tin. Chule in a um nalai. Atha jung tuh doh nom lou, mi oimo mo ho jong khun na. Hiche jong khu ngau hen lang. Mi oimo sang ama jong field a khun lut a ha anu pha jong na. Ti ni ka deisah mong mong nalai hi Moreh dinmun khu. Adih ahi in. Amani hi thangton mong mong hon hin, ahivang a hatna hon hin, ajo nai lou ahi in. Chutah le, amani hi further treatment nasatah bol hon ngai, Lilin jong hi akeng ho hi bong ahi in, chutah le alu lang jong na. Aban le loipa jong hi alu lang jong ahi in, aha jong hi thu a sei le bal dinga um ahi in. Tah le akeng lang ho jong atahsa hon hi, ibat a le adam toh kilou hon vang ahi, asung lang tampi jen ding ahilou a le, mun chom a jong jen ding lungchan gei agel hon ahi in, hijeh a chu, nam mipi te ho in, adehset a, gal a pat a nekho kirelax jou a mun chom a natong a um ho in, amaho a dinga adehset a volunteer ho, ahung kisukha ho ahi, adehset a amani hi. Ikithopi le thei kham kham, 100 200 kahepoi, 1000 2000 kahepoi in, kithopi leu hen. Nam natong hi diu, amani jong atahsan damna hung hin tin, chutah le amani jong hung dam hon a thah beh a eiho Zalen gam, eiho gam huhna dinga pan ahung lah theina dinga chu, sum le pai poimo ahin amani nei, eiho tu chunga hi adehset a hi ahaosa ho sanga avaicha ho chacha hin kithoh ahi in na. Hiche cha chu amani jong hi anei jou ahi pon, ijou a loipa sei ma banga chu auto atol a inchen asem ahi jeh chun, Lilin jong khutima ahin. Genthei tah a, nam ngailutna jal a panla ahin, hijeh chun amani adam teitei hin deisah um in, hijeh chun, nam sunga neokhat sum le pai nei diu hihen lang, ahilou a loi le pai u le nao te ho in amani dingin panna thei kham kham in pang leu hen ti chu deisah ahin, koi tabang a kithopi nom ma jong le keima personal a jong in contact thei u ahilou a le description a jong chu, GPay number hihen lang ahilou le account number hijong le kahin pe ding ahin, ikhet to thei u ahin na. Kipa jong um in, tu chunga inam in genthei hahsatna toh ho jouse hi khonunga, ivangphatna ding u ahi in na. Chutah le tu chungin jong, tuni ngel ngel jong, janlhah ahi le. Janlhah. Chulai a mi ni, akiman teni chu na. Hichu bang chu igel toh chun amani jong hi, asochat di jong tahsan um beh hi na, mihem hina igel a le chun. Ajeh chu amaho in, ahilou lou dinga tua amaho sepai police sapa na, Anand, SDO, SP pa. SDPO pa kithatna chunga jong, amu a jong ti jong um in, ahinla ama chu ahilou hesa ahin na. Ahinla, igel hoise le chun, pohnat um in ahivang ibol thei pen chu taona in igeldoh jing chu thupi pen ahi mai in na. Mabana Moreh lang hihen lang ahilou a le, eiho Kuki chate ho jouse umna chu uva hi pan ilah ding dan hi nangni in suggest nabol nom ham? Suggest bol nom chu le, Volunteer ho, abale nam gollhang ho tohgon jouse hi na. Nilkhat lou beh a jui ngai chu. Jui ding. Khosunga haosa hen lang chairman lang, oilen lang lamkai hijongle kilungto tah a pan ngai chu. Sepai in mi mat na le ladoh thei ding, na, kihoupi thei ding. Ahilou le sepai thu seh seh kinep ding tina hilou. Nute lang ho jong hi pachat um in tu chunga keini kisuhhat na, nute ni ho a vil vil na. Nute ho strength jong hi suhhat ngai. Bala adih dia Moreh a khu keini kimat ni uva chu churi khat cha umlou. Hia chu adih dia chu Moreh a khu civil society ho hahsa ngai. Ahat mo ahipon, ahatsa hin hijongle a system khu khel ngai in, aban le Kuki Inpi lang ho jong apang e, apang poi kati poi na, apang e hijongle. Asei thei ding dol, constituency MLA jong nei soh kei, mi het thei nei na. Amaho sese jong ham ding. Sei ding dol sei ding. Aban le, ibol diu khat chu ibol ngai u chu. Isei diu na. Ahilou beh khang chu hisah ngai chu, Meitei policy khen dan ho thip ngai chu. Hia chu, tu chungin kakipana khat chu lamkai in lhut lou le, Moreh a kitong kha nang Moreh hospital a kim le, koima ivet lou mai thei chu. Lamka kahung lhun masanga mi hospital a mi ni din tan na. Aban le, hoilang lang nute, aban le hoilang lang a kona kiloikhomna jousen hung vil. Von jong akhel kapoh lou hin. Von khel kisan jong ipi uvin, blanket jong ipi uvin na. Loipa jong chima bang chu ipi uvin, aban le, neh thei don thei tampi ipi uvin. Tahsa dam theina ding ho. Lou le ai jong ITLF in amopoh na. ITLF le KKL, aban le Kuki Inpi, aban le Kuki Inpi Tengnoupal, aban le KKL Moreh. Hiti ho jousen pan alahna jal a hichan kagei hon in. Amaho jouse chunga kipa thu kasei. Chu hin tin, amabana vang hin koima kidemna umlouvin pangkhom u tin na. Ikidem jiuva hi ilhahmang jiuva, ilosapna a pang ji chu. Ga kisei be kit ta ding le, to am ta am la kipoi, nangni bouseh, KKL ambulance a nahet lut u hin, ahivang, akiti e ti tabang na, akisai, ti tabang, iti dan ham. Nathoh nom, nasa mong mong hi mai thei ding hin chi. Veipom chet nom ta chu, kei jong chu na. KKL ambulance khat Moreh a pat a in puh nauva chu, seat imacha umlou na. Mattress khat aphau chu, hicha chu kamuna ka kitu jing ani thengsa a sei la chu. Ta pasal isanga len ahilou le, ei titi mi li mi ngan idop ma jong, isa isa chu, ei chin ni kho chu. Ei, ta ka ngal pi mo hi net sa pa ta titi lang pha, ikivei na chu. Kei a ti chu, kamal lang hi lah thei soh lou. Ti hi nge ti chu. Ti hi chu. Ti ka that da chu si ni vang chu. Ati pi ding asei jeng am hi, athu ha to na. Igel me me le ka chin, athusim asei ji le ka ting u lip lip jing jing na, ka ngai ngam ji lou e theng ta sei ding a ji chu. Angai ding a bon kingai ngam lou chu thu ding vang chu. Thi ma Loipa hi avang phat na khat hi sei te le lama chu thu a le ti na hi ha na. Ma hi khut khat na vu ayo pon ai khu thei ta ha pha chu. Kei hi tuni chan gei ka lunggel hi kan ka sin po po le ei vu pat no thusei ho. Ahilou le ka kan thei no hi na kam na am koi lou. Hichi i vo a pat na hi, i vo chai ta ka hi ka lim sat lam ka ka lum ta ka hi lim cha kam. Hichi ai ka kan thei hi. Tai ka lu chang ti sa kan ka sina le chin i vo ni va a thusei la sa ho i vo pan ho yang na. Ka lunggel a um kum ti sa ram. Ka lung hi a dam thei mong mong hi na. Loipa hi le i vei chai va. Gari jeep sai ho lut vang chu ama hi athi ta bang a na mai te. Ama hi i ho jan li ni tiang la ho ta lou na. Kei vang chu le i vo va pan a. Chilai i lhut nau ahilou le. Lamka kan chu, Lamka kan lhun ta kai khu khat kan phah na chilai pi khu ta mu ta kan kiphei ro pe kan he cha cha ni na. Kei ka kan thei che chi chunga hi kei. Ama hi le chomkhat hi amot ta bang. Alunggel mang ta bang. La ro kon va chu ka lu hi avei u chu. Kok kok tan vei u chu. Chi jou a chu ta ka het ta lou chu. Angol kei ran ta chu chu. Sepai camp i lhut nu a ban le, hoilai a kona Lamka in pu lum tiang khat cha ka het lou chu. Na, nahung lhun A chu nang neo jong na ka, keiho khung ba jong chu na. Nang houlim pen na noi vang a, nikhat ni ni jou chu na thip tai ti. An ti lo kati ja manu na, keiho chu mipi ho chu. Kiti na na, ong na, eo, eo, tua thip chu na hom ti la, agu jo chu hung khat ja chu na. Nan thoh lal ham ti jong chu ka gel in tin. Kei hi kahung lhun ni, nikhat ni ni sung chu ka lip that na. Ajing a thai a chu ka hal a chu hospital a chu. Ka thi jan a na ka mut thei lou. Ka hei jong le lengdoh pai thei lou na. Tang ka ha hei a le chu ka na bula khat ni. Nana kom le ta ka ha, ka khut jong la na. Kei jong chu chomkhat chu ka kigin mo tho chu. Hospital kahung lhun nikhat ni ni kah chu. Ahung jouse chu mi ma nop tai mo la, amin thu doh la chun la sei lou le la hi thei lou. Keima kam tam tho na. Kei thusei la sah lang mong mong ka thanop na ka hi a chu. Mi ahung jousen, min ahet nom hi chu. Min in doh chu sei lou la hi thei lou. Khat nin i doh chai la banan a, kichai thei. Mi tabang chu kei chu explain ka tek tek vo vo in ka thoh na chu. Chi ka ha mo jang chu ka lal ham ti thei lou na. Hichi ni ni tabang jou a pat na chu hut khat na chu kei ka thah lal kit, chi lim kit. Ta, tu chung buina hi jat jat kitoh ei uve. Ami keima chu adong hong chu oimo thei lou chu min ahet nom val val ho. Min ai lou tai hi via na, min aji ho ma chu. Aneo chan gei het ding khu gel kit ong na. Khu doh kit lou. Ha han ngap mo da chu ha chu. Tua i selai gel la vang chu. Tua hi nuijat um toh kilou hi na hoi selai gel. Anu ngai sei le akinui thu ya. Apeh na chu ei. Tai kei hi ka genthei na hi na. Bu jong ka lungdei banga ka neh thei lou. Ka ma la ka hai thu la ku gu chu. Hiche a sung lang, hiche a bal pa a sung lang hi, a bu ta ka liang la, a ke lang kha, hiche la bu la bang. Ta hi ka ha man kilhoi da nin tin. Chang hi tia kan kisuhtuh ram som le pai kinei lou vai jong le Pathen in phasah le na, lampi piang min tin. Ka hao ka kisa ding ka kikhat lou le. Nom vang hi nom lou ta chu ka hinkho man dan mong mong hi. Tia chu sei ma bang uva chu amani hi sum le pai neilou sasa gam le nam huhna dinga pang ahi jeh chun, mipi te hon, atam jong iti poi na, halkhat khat in tin pang khom leu hen. Khutia le amani jong dam hon in tin chutah le gam le nam a dinga thah ve pan lah thei ding ahi ti chu mipi ho koma ngehna i bol u hin tin, nangni jong na dammo hon toh na lal hon ding ahi na. I kihoulimna hichan chu na chai u tin, ahilou le, a last pen a dinga mipi ho koma na seinom um hon na le, chang khat in sei hon na le. Last pen a ka seinom chu na. Keini number nei jousen, ka phone hon chu ani phone hih uvin. Ajeh chu sepai ho khut a um nalai a chu na. Tuchan a hi ka khut hon a lhung nailou. Hijeh chun sepai ho kiphone kha leu chun phone tapping chi thei na. Hijeh chun. Ken last pen a ka seinom hile, tu chung ka kisuhkhah nai nai vangset chung hijongle na. Athisa hung kihingdoh ahin, Pathen jal ahi ti masapen a ka seinom ahi, ka daman ahi. Pathen umlou ahile tuni nikho hi chuvai thusei thei a kam lou ding, ka bui khahsat na jong hi, min alunggel a i thuh kan thei ni chu hisap jongle. Tua ka sei, atahtah pa hi ajah lou ding ahin na. Pathen jal a kidam ahin, Pathen in damna eipeh in jeh in jong amasapen in Pathen ka thangvah in. Chule, ka kisuhkhah ni a ka veng mipite ho na. Ka veng mipite ho i don lou jong ahipoi. Thil chu i vangset chunga chu, i vangset ni di phat la chun upai umlou hin. Veng sunga jong, ka veng sung, ka khosung Moreh sunga na. Kam khompi hon jong ka taona in jong mipi Moreh keu kati pon. Nam sunga taona in geldoh jouse. Ahilou le, sum le pai cheng khat cheng ni hen lang, sang khat sang ni hen lang, ahilou le, von hen lang, ipi hijongle, tu chung ka boina hen a. Mi chu amin chih jong kipha thei poi na, ahilou le, nute hen lang, insung mi lang hen lang, koi koi hen lang, mi a society ing ve ni, kati jai kei hichan gei a min i ngailut hen na, tua ka gel ji jongle, ipi kihat, na, min hi banga hi ngailut ham ti ka gel ji in. Ahinla choi me jouse Pathen natoh ahi ti chu ka mu in na. Tu chung ka bui khahsatna chung hen a. Nam sung lang, Kuki Inpi langa kon lang, ITLF langa kon lang, KKL langa kon hen lang. Alam, alam a society a in kithopi hen ho jouse Pathen in. Keini chunga thilpha nabol tabang uvin, nangho chunga jong thilpha hung lelhun hen ti chu ka seinom ahi a last a. Kipa umin, amanin jong tu chunga genthei hahsatna toh chung hon a, ahin kithopi ho, ami chan cheh a, ahin sei jou hon lou ding ahin, asei lhing hon lou jong khun mai thei ding ahin. Ngai sai lou re. Nin het thim ding ahin tin ahi chu, amani Ka sei khel uva le a memory jong nasatah loss ding ahitai na. Ajeh chu lu kikhen kiti thil bei lou. I kitah kha me me a jong le na ahi e. I lungthim boi man ahi jeh a chu. Asei lhinglel hon um a jong le, in hethem nung hin tin chuti le. Ajo asei ma banga. Amani phone number nei ho jouse in. Amani hi mo phone phone talou ding. Ipi jeh ham tile amani khut a hi a phone hon um nailou a. Police ho khe, army ho koma um mai, um nalai ding ahi jeh chun. Thil chom chom um thei lou a le. Group a jao hon jong ana remove mai leu chun chong chu deisah ding na. Khuti hen lang hile. Amani group chu active nalai hen lang hile, thilsei la sah ho jong chu, mi phalou ho khun ahet thei u ahi jeh chun na. Hiche jong chu, ahi thei a le, amani group a ana jaona jouse chu, a number ahet na uva le, ana remove le hon ti chu deisah ahin, chuti le, isei ma bangin, adam theina dingin, amani dingin taona nei utin, chuti le, nam pumpi a ding taona nei utin, chuti le, akithopi nom hon. Ajo a isei ma bang description a chu, account number ho jong kahin pe ding ahin, ijo kham kham in kithopi utin, chuti le nam ingailut nau hi tun kicheisah pou tin. Phat sot tah, itup idel te ho imu tah kahse uva, pan ilah khom jing theina ding uvin, ibon un pan, nasatah in pan ana lau te ti chu achaina pen a kasei nom hin tin, keiho chomcha kahung kihoulimna sung uva, kasei khel um kha jong le, lungset nei ngaidam uvin ti chu, achaina pen a kasei nom hi e, kakipah uve. Ama hi Jamlin Baite ahin, akeng akisuhkhah na hi na ve leu. Jamlin, sorry, sorry. Pute lang ahi a chu, Baite a kana gel kha ahin. Ama hi Jamlin Lupho ahin, akeng hiche, chulai hi abong ahi e. Abong pen hi ta, hiche kibul ahin. Ahung damdoh tei ding jong kinep ahin, chuti le isei ma bangin. Sum le pai um a le adammo jong dam thei ahi jeh chun, mipi te na gel khoh jing u hitin, chuti le alu jong jong hi. Ana ve leu chun, chulai hi. Chulai hi akikhui ahi na. Akikhui ahi chulai hi. Hiche chulai hi akhetpi ji uva ama tuchan geiya hi a memory chanam khat a loss ahin. Hichun mipi te hon taona nei geldoh jing uvin lang loipa jong hi. Kya ka phasam. Aphasam. Ai ha. Bom hal ham ahilou meichang ham che. Meichang le bom hal dam ke. Hiche lai hi akap kha piu ahin. Ama hi Rambo mong mong ahi. Ajeh chu meithal a chu ahin. Mun thum tah vei keh u keh. Chulai a luchang u hi mun thum lang a vei keh pi kit u ahin. Hung lhun a pat a tat lou a, eo vang a ma. Ana ve leu chun. Tah le aha jong khu, aha jong hi tamjo hi bal he kiti on kasei lou te. Hiche a chu, hiche jouse amani dinga hi kijenna ding poi a poimo ding ahi mipi te hon. Ana geldoh jing uvin ti chu achaina pen a kasei nom hinte.